Na lesoni ena Siga Tabu edai, na kena ulutaga, mo qaravi ira na malumalumu kei ira na biligi. Au nanuma meu na veiwasei ga ena vica na yavu ena yakavi edaidai me baleta ga na ulutaga oqo, na bula ni veiqaravi. Matai ni yavu, keda da bula ena vuku ni Turaga. Oqo na vakasama vakayalo tale ga era veiwasei kina na liuliu ni wasewase ena lotu ni veitalaci vua na minisita vakacegu ena siga Vakaraubuka. Karua ni yavu, ni tiko vei iko na icegu ni bula se tiko na nomu inaki ena vuku ni Turaga. E tiko e dua na inaki cecere me baleta na noda bula. Otioti ni yavu nanuma meu na veiwasei kina ena yakavi edaidai, ia na taucoko ni noda veiqaravi ena rawati ga ena nona kaukauwa na Kalou. E tu vei keda na veisolisoli. E sega ni vakacalaka na noda bula. Ia na taucoko ni kena laurai na vua ni noda veiqaravi e rawati ga ena nona kaukauwa na Kalou. Koya sa rui bibi kina na noda bula ni vakabauta kei na bula ni kena maroroi na savasava ni Kalou. Rua na macawa sa oti, e kuraseta tu na vuravura na vakacalaka e yaco mai India. Na waqavuka ka coqa mai India ena ika12 ni siga ni vula o June. Vaciriloma na kena italanoa. Au raica tiko ni dua na vuvale ya, tamadratou a cakacaka tiko mai Igiladi, loma ni ono na yabaki. Cakacaka tiko ena vosota, yaco na gauna sa rawa na pepa. Sa lesu mai me ratou mai kau na veitinani. Ratou taba tiko mai. Gauna ratou vodo kina vakavuvale, ia na waqavuka ya e sega ni yaco ena vanua ratou a nanamaki tiko kina. Levu tale ga era vodo tiko na waqavuka ena siga ya. Tu e levu na tatadra ena nodra bula. Tu e levu na tuvatuva era nanamaki kina. Ia sa cava ga na ilakolako ena siga ya. E dua tale ga na marama a dodonu me a vodo na waqavuka ya. Koya qai bera yani. Qai sega ni vakatarai me vodo. Dua na ka na nona katakata ni sa sega ni vakatarai me vodo. Ia qai kila koya e muri ya na nona veimaroroi na Kalou. Jemesa 4:14. Ia dou sa sega ni kila na ka sa yaco ena siga ni mataka. A cava na nomudou bula? Na kabukabu wale ga ko i kemudou. Sa rairai vakadede vakalailai ga, sa qai seyavu yani. Vula sa oti ena ika25 ni vula o Me, suka na lotu ena sigalevu. Keitou sa lako yani me keitou lai vodo na lori. Sa taqiri na talevoni. Ratou sa qoqolou mai vale. A mai kacivi vakasauri na nodratou bula na Nalevu na gone. Dua na gauna bolebole vei keitou vakavuvale. A sega ni davo me tauvimate. E leqa sara ga ena nona imocemoce. Ia se vo tu e dua na siga ni nona bula, sa tekivu me yavalata na Yalo Tabu na nona bula. Me liutaka na lotu ena sigalevu, me wilika na vosa ni Kalou, sarava eso na yaloyalo ni nodra veivutuni tiko na Musulamani. Ka keimami vakabauta ni sa yavalata tiko na yalona na Yalo Tabu me veivutuni rawa ni se bera ni leqa na kena siga na mataka. Na ka au via veivakadeitaki tiko kina ena yakavi edaidai, ni se tiko na icegu ni bula, se pamu tiko na uto, se solia tiko e dua na gauna na Kalou. Koya na imatai ni noda vakasama. Ni tiko na icegu ni bula, se tiko na inaki ni Kalou mo veiqaravi kina. Keda eda bula ena vuku ni Turaga. Meda kakua ni dau taura tiko vakamamada na icegu ni bula. Vakatekivu 2:7. A sa bulia na tamata na Kalou mai na kuvu ni qele ka ceguva kei ucuna na icegu ni bula. A sa yaco kina na tamata me yalo bula. Na Kalou ga e solia na icegu ni bula ka vakavuna tiko meda bula tiko. Efeso 2:8. Ni sa loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Ia sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Koya na siga edaidai, mo gadreva mo na tarogi iko ena taro oqo. Ka vuki vei koya toka e yasamu, taroga: Na cava o sa cakava tiko me baleta na icegu ni bula sa tiko oqori? O bula tiko ena vukumu, muria tiko ga na lomamu, se o sa bula tiko ena inaki ni Kalou, vakayacora tiko na loma ni Turaga? Koya na imatai ni vakasama au nanuma mo mai veivakadeitaki ga kina, ni se tiko na icegu ni bula, se tiko na kaukauwa, kakua ni o vakasabusabutaka. Kacivi iko tiko na Kalou. Tamata kece e kacivi ena bula ni veiqaravi. Tamata kece e tiko na nona isolisoli e a digitaka na Kalou me soli vei keda. Sa rui bibi na siga edaidai meda raica vakayalo na noda bula. Ni tiko na icegu ni bula, da kakua ni vakasabusabutaka. Da solia na noda bula ena vuku saka ni veiqaravi ni loma ni Kalou. Na ikarua ni vakasama ena siga edaidai, au na sega ni tauri keda vakabalavu. Ikarua ni vakasama. Matai ni vakasama au tukuna tiko ni da kacivi kece ena bula ni veiqaravi. Ia, na taucoko ni noda veiqaravi ena vakatau sara ga ena nona veiliutaki na Kalou. Sa rui bibi na noda yavutaka tiko na noda veiqaravi se na inaki eda kacivi kina ena nona kaukauwa kei na nona veiliutaki na Kalou. E bibi na yakavi edaidai meda kila na loma ni Kalou. Na loma ga ni Kalou e yaga, e vinaka, ka dodonu sara. Na cakacaka au tiko kina e dau levu saka tiko kina na noqu veitosoyaki. Na dua saka na tukuni yalo ena yakavi nikua. Siga Tabu, na macawa ni curu vakatui au a lai veiqaravi saka tu mai Nauru. Vodo vaqo i Nadi meu takoso vaqo i Brisbane. Oti ya meu qai vodo vaqo i Brisbane meu takoso i Nauru. Mai Brisbane ki Nauru sa qai tekivu vuka ga na waqavuka. Se qai 30 ga na miniti sa vosa mo kavetani. Dua na leqa sa tiko na waqavuka. Tukuna na kavetani e leak tiko na waqavuka. Kei na gauna totolo oqo tukuna o koya, o yau meu sa na vuka lesu tale. Au na saga tale ga, tukuna o kavetani ena siga ya, sega ni yali rawa vei au na mala ni nona vosa. Au na saga meu na vuka totolo me rawa ni, tukuna o koya na vosa oqo, me vakama na waiwai. Baleta na gauna keimami na kele yani kina vaqo me kakua ni levu tiko na iwaiwai ena loma ni waqavuka de na qai kacabote. Ko na ka oqo a yaco mai Idia. Sa qai tekivu vuka ga na waqavuka. Sa tau vakaca, se sinai tu na waiwai ka mani kacabote kina. Oqo sa qai 30 ga na miniti ni sa qai biubiu na waqavuka. Ni keimami gole i Nauru, sa vaka e veisau na draki ena loma ni waqavuka. Sa tubu cake eso na veivosaki. Ena siga oya au sa cavuta tiko ga na Same 91. Koya sa tiko ena nona yasana vuni na Kalou, ena tiko ga ena yalayala i koya sa kaukauwa. Maliwa lala, se o veitosoyaki ena vanua mamaca, na Kalou e tiko vata kei iko. Ena dau maroroi iko tiko ena veigauna kece ga. Keitou kele mai na siga oya, kele mai keitou kele vakavinaka. Keimami kele vakavinaka, keimami curu na loma ni terminal ya, keimami baci lai veidredrevaki tale tu. Au duri tiko ena yakavi nikua ena loloma ga ni Kalou. Koya na siga edaidai, niu saga meu vakadabera na vakasama oqo. Na loma ga ni Kalou eda bula tiko kina. Na loma ga ni Kalou ni o muria se o vakayacora o na maroroi kina. Ena vinaka vei iko. Ena dodonu kina na nomu ilakolako. Gauna meu sa lesu mai kina, meu sa lesu mai kina i Viti. Donumaka tiko na macawa ni Siga Tabu ni mate. Dodonu meu vuka mai na Siga Vakarauwai. Au sa mani via vakatotolo mai. Ni holiday na Siga Vakaraubuka, au nanuma meu vuka mai na bogi ni Lotulevu. Meu donumaka mai na lotu ni siga ni mate. A mani veisau sara na tikiti. O ratou na kena vo ni noqu lawalawa, o ratou se tiko ga yani. Au ga au sa mani vakatotolotaka na noqu tikiti meu vuka mai na Siga Lotulevu. Waqavuka oqo, au donu meu vuka tale mai va i Brisbane. Au sa mani vakatotolotaka tale mai noqu ilakolako meu takoso ga mai vaqo i Nadi. Ena noqu vakasama vakatamata. Waqavuka oqo e vuka mai vaqo i Marshall, vuka mai vaqo i Kiribati, sa qai mai kele i Nauru me keimami vodo keimami. Vaka toka na island hop. Me keimami kau mai vaqo i Nadi. Biubiu tiko mai na 10 na bogi levu, bogi ni Lotulevu. Au sa tukuna tiko lomaqu, ke mani 10 se 12, au meu yaco ga i Nadi nikua. Kena vuka tiko mai na waqavuka oqo, sega ni dua na ka e leqa tiko mai. Sa keimami sa vakavodo na bogi ya. Mami vakavodo sara tu ga. Au curu ena waqavuka vaka au sa vakila ni dua tani valai na draki. Oqo na draki vakayalo. Au sa mani masulaka toka. Vakarau biubiu sara tu ga mai na waqavuka ya. Qai off sori na kena ijini. A se bera mada ga ni se biubiu. A ratou sagasaga. A ratou lai charge taka na beteri. Sega ni vuka na waqavuka. On ga mai valalai na beteri, off tale. Sa mai leqa na aircon, sega ni dua na ka vakalivaliva e cakacaka ena waqavuka ena siga oya. Ia a vuka vinaka tiko mai. Ia e dua na leqa sa tiko. A mani vakatara na Kalou me yaco na leqa ya ena yakavi ya, me kakua ni vuka na waqavuka. Au sa yaco mai, sa keimami sobu mai. Dua na ka na katakata ni sa off tu na aircon, ratou saga tu dua na gone balavu. A lai voleka na 12 se ratou saga ga. Keimami vodo tiko na waqavuka. Oti ga sa keimami sa sobu. Sobu sa soli na neimami yaya. Sa vakarautaki na neimami otela me keimami lai vakaicili kina. A tukuna o ratou na waqavuka qori na sagai me vakavinakataki. Mataka ni qai vuka mai. Au sa yaco na noqu rumu ena bogi ya. Au raica toka na kaloko. Sa voleka toka na 1 na mataka lailai. Na siga ni mate. Na mataka lailai ni Vakaraubuka. Au sa qai masumasu. Au a vinakata meu a totolo mai. Au sa qai masulaka vua na Kalou na noqu ilakolako. Au sa qai kerea vua na Kalou me biuta vei au e dua na vosa meu na wilika. A qai vakaraitaki vei au na lesoni tou lesoni tiko kina ena yakavi nikua. Na Marika 8. Ko da raica tiko na lesoni ena yakavi edaidai, na Marika 8. Eda raica tiko ya na Kalou ena dela ni nona loloma. A sega ni vakatalai ira na lewe vuqa mera lesu. Na ilakolako yawa era na vakarau lako kina. Sega ni vinakata na Kalou mera lesu ena dela ni lala ni kete. de ra na qai malumalumu. Ka sa vosa sara ga na Kalou vei au ena bogi ya, a sega ni vakatara o koya me vuka na waqavuka ya. Baleta ni sa kila oti tu na Kalou na ka na rawa ni yaco. Au sa qai cegu na lomaqu. Na lesoni tale ga oqo, au a wilika mai Nauru ena mataka caca ya, na Siga ni Mate. A lesoni tale ga ni veiqaravi. Koya kauta tiko mai kina na lesoni oqo me yavutaki tiko kina na noda ivunau ena yakavi edaidai, meda kila vakavinaka na loma ni Kalou. Levu na gauna eda dau saga meda vakatotolotaka e levu na ka ena dela ni noda veiqaravi. E daumaka tiko ya na noda, ni tiko vei keda na yalo ni veiqaravi. Ia, na vakasama bibi au nanuma meu vakadabera se na utu ni vakasama ena siga edaidai. Kevaka e yali na Kalou ena dela ni noda veiqaravi, eda na oca wale. Tukuna o Joni o keda oqo na tabana ga. O Jisu na vaini dina. E kacivi keda na Kalou meda na vua. Ia na rawa ga nida na vua kevaka eda semata tiko vakavinaka na noda veiwekani kei na Kalou. Sa rui bibi ena dela ni noda veiqaravi meda vakarautaka vakavinaka na noda bula vakayalo. Na masu, na lolo, na kena wiliki na vosa ni Kalou, na vakabauta, meda rawa ni lako voli ena nona veiliutaki na Yalo Tabu. E dodonu me vua tiko na noda veiqaravi. Ia na rawa ga ena nona kaukauwa na Kalou. E dua na vuli au a vulica ena noqu tiko mai Nauru. Mani vakacava na veika au nanuma ena noqu nanuma vakatamata. Ia na Kalou e nona tiko ga na iotioti ni lewa. Same 127. Kevaka sa, na tikina ga e dua. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Ke mani vakacava na maqosa ni noda ituvatuva, kevaka e yali na Kalou, sa ka wale na veika kece ga e dau tuvatuva ka kina. Ena noda saga meda tara cake na noda bula, se na noda vuvale, na loma ni lotu, se na vanua ni cakacaka, me liu tiko na Kalou. Me sema tiko vakavinaka na bula vua na Kalou. Noda kaukauwa vakatamata e vakatikina ga. Noda vuku vakatamata e vakatikina ga. Na Kalou ga e rawata na ka kece ga. Sega ni dua na ka e dredre vua. E tiko na veiyasana kece ga. E curuma na veidraki kece ga. E vakasinaita tale ga na Kalou na veika kece ga. Koya ena yakavi edaidai, au via veivakadeitaki ga na bibi oya. Meda vakarautaka vakavinaka na yaloda. Kakua ni da veiqaravi ena dela ni mamaca. Dau tukuni tu e dua na vosa vavalagi, "Do not serve from an empty cup." Dua na ka e solia vei keda na Kalou na digidigi. Dua na bolebole levu ena loma ni noda ilakolako. Sa i koya na veitemaki ni valavala ca. Na ivalavala ca e vakabuawataka na noda rai. E kauti keda tani tale ga mai na nona inaki na Kalou. E kauti keda tani mai vua na Kalou kei na nona inaki. Koya na siga edaidai, gadrevi meda vakasinaiti ena kaukauwa vakayalo, meda maroroya na savasava ni Kalou. Matai ni Korinica 6:19, 20. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, koya sa curumi kemudou, koya sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou. Dela ni noda veiqaravi, sa rui bibi meda vakasaqara na kaukauwa vakayalo, meda maroroya na savasava ni Kalou. Na itavi ni veiqaravi tiko oqo e sega ni itavi rawarawa. Levu na veidraki dredre sa da raica tu qo. Sa tara tu na wasewase o Suva. Sa tara tu na noda vuvale. Sa gadrevi ga kina na kaukauwa vakayalo. Qo na vunau tale ga era veiwasei tiko na turaga na italatala ena siga levu nikua. Katolu ni vakasama au nanuma meu tinia ga kina na vunau ena yakavi edaidai. Sa bibi na ivakarau ni yalomu mai na taledi. E bibi na vakarau ni yalomu mai na taledi e tiko qori. Kena vosa vakaperitania, your character is more important than your gift. E bibi na talairawarawa, na yalomalumalumu, na vosota vakadede, na loloma kei na vakabauta me yavu tiko ni noda ilakolako. Au sa tukuna oti mai cake, o keda qo eda liga, eda buli ena liga ni Kalou. E tiko vei keda na isolisoli. Eda yago i Karisito, e duidui tiko na isolisoli. E soli vei keda na Kalou meda tara cake kina na loma ni Kalou. Ia na isolisoli qori, kevaka e sega ni vinaka tiko na vakarau ni yalomu, ena sega ni taucoko na veiqaravi. Vosa Vakaibalebale 4:23, mo vakatawa vakavinaka sara na yalomu, ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. O Jona e kacivi koya na Kalou me lai vunau i Ninive. Ia na nona vakanananu o Jona, o ira na mai Ninive era tamata ivalavala ca. A bese kina o koya me lai vunau i kea, me lai vunautaka na itukutuku ni veivutuni. Ia na nona dro se na nona talaidredre o Jona, sa qai kauta tale ga mai na draki dredre ena nona bula. Sa rui bibi ena yakavi edaidai, ena dela ni noda veiqaravi, meda raici ira na wekada ena rai vakalou. Meda raici ira na wekada ena rai vakalou. Koya na lesoni ena siga edaidai, mo veiqaravi ena loloma. Na Kalou e lomana vakatautauvata na tamata. E ituvatuva tiko ni Kalou mera veivutuni kece na tamata, mera vakabulai. Koya sa itavi bibi tiko vei keda na tamata kacivi ena siga edaidai, meda maroroya tiko vakavinaka na yaloda ena dela ni noda veiqaravi. Da kakua ni wasea na noda loloma. Da kakua tale ga ni wasea na noda veiqaravi. Me sikovi ga o koya oqo baleta ni o koya ga e dau vinaka mai. Tabu saka ni so na gauna dau tu vei keda eso na vakanananu vaya. Da waraka mera vinaka mai, da qai vinaka yani. Eso na vakanananu ni noda veiqaravi ka sega ni vakalou. E gadreva na Kalou ena siga edaidai meda veiqaravi ena yalo vinaka, da veiqaravi ena loloma, mera sikovi na veivuvale, mera raici o ira na malumalumu, o ira na biligi tiko. Sa levu sara na noda tabagone era sa tiko oqo ena tolo ni sala. Da kakua ni raica na nodra malumalumu. Da raici ira ni o ira a ibulibuli ni Kalou. Levu ira na wekada era sa vakaleqai tu ena wai ni veivakamatenitaki. Da kakua ni vakatikitikitaki keda, keda na tamata lotu. Keda sara ga e dodonu meda na liu i kea. Sa levu tiko ga na veidraki butobuto ena loma ni noda veivuvale. Sa levu tiko ga na veika rerevaki sa yaco tiko baleta ni o keda eda sa kacivi tiko ena veiqaravi, eda sa vakatikitiki tiko. Sa biu sara tu ga mera qai lewai ira tiko yani. Na veiqaravi ya e sega ni vinakata na Kalou. Sa gadreva na Kalou ena yakavi edaidai meda raici ira na wekada ena rai vakalou. Au sa tinia na vunau ena yakavi edaidai, na character e bibi ena loma ni noda ilakolako. Dua na turaga e yavutaka vavinaka na nona vakabauta o Jope. Levu na veika a tu vua, a qai kau tani. Mate kece na nona manumanu, ratou mate na luvena. Ia sa sega ni kauta tani na nona lomana na Kalou. Nona bula o Jope e dusidusi vei keda. Noda veiqaravi ena vuku ni inaki eda kacivi kina, eda sega ni veiqaravi ena veika eda lako curuma. Eda na dau vosota tiko ga. Eda na maroroi tiko ga na noda vakabauta ena dela ni noda muria na Kalou. Rau veivosakitaki Jope o Setani kei na Kalou. Dua na gauna balavu a sega ni vosa tu na Kalou vei Jope. Ia sega ni yali na nona vakabauta o Jope. Bibi tiko na nomu character se na vakarau ni yalomu mai na isolisoli e tiko oqori. Sa tinia na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Ena veivakadeitaki ga ni tiko na icegu ni bula, e tiko na nomu inaki kacivi iko tiko kina na Kalou. Kena ikarua, dela ni noda veiqaravi, gadrevi ga na kaukauwa vakayalo. Kena ikatolu, ko tinia tiko na noda ivunau ena yakavi edaidai, sa bibi na vakarau ni yalomu se na character me rawa ni taucoko kina na noda veiqaravi ena vuku ni inaki ni Turaga. Me qai cegu vakavakalougatataka na Kalou na nona vosa eda sa veiwasei kina ena yakavi edaidai. Kerea meda na masu. Keimami sa cuva ena vakavinavinaka ena nomuni serau na Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na nomuni vosa o ni veivakararamataki kina ena yakavi edaidai. Keimami solia vou na neimami bula me keimami madrali ka savasava ena vuku ni nomuni veikacivi. Keimami vulica tale ga ena siga edaidai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, sa bibi tiko ga na bula ni vakararavi kei na lako voli ena nomuni kaukauwa. Maroroya na yaloi keimami na Kalou, ni sa tu kina na bula a rawa kina ni qaravi na itavi o ni kacivi keimami kina. Nodra bula na lewe ni vavakoso, sa vakavinavinaka ena siga edaidai. Maroroi na nodra bula na Kalou, ka teivaki na rarama ni nomuni vosa me basika kina na vinaka ena dela ni nomuni veikacivi ena loma ni nodra bula. Mo ni rokovi, mo ni dokai ena yakavi edaidai. Sa cavuti na masu ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca, na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, neimami iVakabula dina e domo ga.